Barondera ngo abanze abahe ibiturire. Iyumvire nkajya ntwara BBN, nari guca ntanga imihoho. None tuzotera imbere gute wari kutworohereza yase? Je nababwiye, umwiza ndamuvuga n'umubi nkamuvuga. Nimwiyumve, hari n'ubushikanganje mpamvuga nti none tubufuse, hari ico abenegihugu baba bahomvye? Ngo baba bahomvye akazi badakora. Iyumvire umuntu yinjije ibidandazwa bikuye hanze, bagaca bankira ibindi ko vyinjira ngo abanze aheze gucuruza. Urumva araza ati: "Ntiwemerere ko ibidandazwa bisubira kwinjira ivy'iwanje bidaheze." Arafata neza, aravuga ngo ibi ntibigira qualité neza. Nca ndagenda ndakurako kuri vyo, nca ngenda gukurako ku vyo yemereye, nca ndagaragara n'ivyo BBN yonyene iriko irakoresha, navyo ndabitwarako, njana muri laboratoire yerekana bimwe. Kubera iki? Ibiturire. Ngo wewe ngo bizibire bijya, je ngo marije ncuruza ndumwe aha muneganega. Aho mwaguwe bagabo bo muri BBN, muranyumva? Sinabonye mudefira muraha hajya, ntimwari kudefira imbere yanje muzi ko babimbariye. Ndabagayiye abambaye ikidari c'ikimaramare, nabo kabisa ba mbere ndabagayiye, kuko murateje inyuma igihugu. Nimwiyumvire urwaruka rwigiriye umugambi w'iterambere, barazana ivyabo babijana muri BBN ngo babibapimire. Gushika uwo munsi yabitubwira ni mu ndwi yahera, barase gutanga certificat. Aca agenda muri Canada, Canada baramuha certificat y'ibintu vyiwe ko bimeze neza. Ashorera muri Canada no muri Amerika, muga BBN itaramuha urupapuro. Nimwiyumvire aho muri Canada, BBN niyo iciye ubwenge kurusha abo muri Canada. Kubera iki? Ibiturire. Hajya barondera ngo abanze abahe ibiturire. Iyumvire, Canada aramuhaye certificat, urwaruka rushora ibintu vyiwe muri Amerika no muri Canada, muga BBN ikavuga yuko bitagira agaciro, ntibigira qualité, nta kanovera bifise. Muga muri Canada ho barabonye ko ari vyiza. Ako se akamaramaza ntuze? Je nkajya ntwara BBN, nari guca ntanga imihoho. None tuzotera imbere gute wari kutworohereza yase? Je nababwiye, umwiza ndamuvuga n'umubi nkamuvuga. Nimwiyumvire nk'uwo mujene afise iciyumviro giki kuri BBN? None tuyifuse, wumva yuvuga ko duhomvye? Erega hari n'ubushikanganje mpamvuga nti none tubufuse, hari ico abenegihugu baba bahomvye? Ngo baba bahomvye akazi badakora. BBN naragiyeyo jewe nyene, navuye mvuze yuko batoshobora bonyene kugira ico bavuze. Hariho umudandaza bigeze guhomvya. Iyumvire umuntu yinjije ibidandazwa bikuye hanze, bagaca bankira ibindi ko vyinjira ngo abanze aheze gucuruza. Urumva araza ati: "Ntiwemerere ko ibidandazwa bisubira kwinjira ivy'iwanje bidaheze." Arafata neza, aravuga ngo ibi ntibigira qualité neza. Nca ndagenda ndakurako kuri vyo, nca ngenda gukurako ku vyo yemereye, nca ndagaragara n'ivyo BBN yonyene iriko irakoresha, navyo ndabitwarako, njana muri laboratoire yerekana bimwe. Kubera iki? Ibiturire. Ngo wewe ngo bizibire bijya, je ngo marije ncuruza ndumwe aha muneganega. Aho mwaguwe bagabo abo muri BBN, muranyumva? Sinabonye mudefira muraha hajya, ntimwari kudefira imbere yanje muzi ko babimbariye. Ndabagayiye abambaye ikidari c'ikimaramare, nabo kabisa ba mbere ndabagayiye, kuko murateje inyuma igihugu. Umuntu kwigirira entreprise mukanka kumupimira, ari mwewe ahubwo mwari kumuherekeza mumwereka ivyiwe. Tangura mukore amasaha 16 ku munsi. Rero umuntu azaye ikintu muri BBN ntahere iminsi 3 kitararonka inyishu.